Mieliśmy w naszej historii kupa momentów, którymi możemy się asić. Były to jednak rzeczy tragiczne, których pamięć przetrwała do dziś, chociaż komunisty chcieli, żeby bajtle od pomordowanych nigdy nie kapły się, jak zginęły ich starostki. Znamy dobrze historię Polaków i Żydów zamordowanych w Birkenau i innych obozach z rozkazu nazistów. Do końca komuny mało kto wiedział jednak o krzywdzie, jaką wyrządziły nam Sowiety zaraz po wojnie w 1945 roku. Krowiokami wywiozły pora 10 000 ludzi do roboty w Donbasie, na Białorusi i na Kaukazie. Nasze hopy były najprzód chytane na drodze, jak szli ze roboty, a potem w łożkliwych warunkach wywozone. Pamięć o nich okazała się jednak trwalsza, niż się komunistom zdawało, dzięki historiom rozprawianym z pokolenia na pokolenie. W 2003 roku w Muzeum Górnośląskim w Bytomiu pokazali wystawę, co miała tytuł Deportacje Górnoślązaków do ZSRR w 1945 roku. 4 lata później radzionkowskie władze zaczęły się starać, żeby z tej wystawy zrobić stałą ekspozycję, która miała stanąć w budynku starego Bahnhofu w Radzionkowie. Roboty trwały pora lat, a ich efektem było otwarcie Centrum Dokumentacji Deportacji Górnoślązaków do ZSRR. Uroczyste otwarcie, którego dokonał prezydent Bronisław Komorowski, miało miejsce w lutym 2014 roku. Dziś warto się do centrum wybrać i oboczyć, wiele nasze starostki i babki musiały się nacierpieć daleko od chałupy, w nieludzkich warunkach i uczcić pamięć wywiezionych. Ważne, bo w historii tożsamości narodu śląskiego jest to, żeby my pamiętali o tych tragicznych wydarzeniach, a te centrum jest przykładem, że Śląsk nigdy o tym nie zapomni. Przejdźmy teraz do auta, w którym możecie sobie sam przyjechać z familią, obejrzeć ta wystawa. Francuzy to naród, który od zawsze lubował się w dobrym żarciu, wytrawnym winie i rozmaitych perfumach. Był też czas, że hopy łaziły tam w rajtuzach, a baby malowały co na biało. Cóż, moda, kto za tym nadąży? My jednak zadamy sobie dzisiaj inne pytanie. Czy ten naród jest w stanie zrobić dobre auto klasy średniej? Przez długi czas flagowcem francuskiego producenta był model 607. Luksusowe auto, które było dobrym rozwiązaniem do tych co wyżej postawionych na grubie. Później Peugeot wprowadził model 407, w którym miał pysk jak rekin i do dziś ma opinia dość bezawaryjnego i fajnie prowadzącego się auta. Francuskie inżyniery wpadły jednak na pomysł, że te dwa modele zastąpią jednym. W tym aucie mam wszystko to, czego oczekuję od francuskiego auta klasy średniej, w które chcę dziubać Audi i Mercedesa. Jest tam wszystko, co na sztygar, w który pojedzie na gruba, będzie wymagał, żeby w swoim aucie mieć. Bo jest po pierwsze wygodne, po drugie zrywne, a po trzecie eleganckie. Jak się wam już zmierzły Audice i wszystkie inne Passaty, to model 508 być może jest tym, czego szukacie. Elegancki jak hop na sumie, wyjątkowy jak wasza frela, przestronny jak babcyny szrank. Trzeba wam coś więcej? Może jedynie zawierającego się bagażnika. Zawieszenie, co są w ciepłej francuskiej inżynierii, jest naprawdę fajnie pomyślane. Bo jak jada po mieście, po jakiejś dziurawej drodze, to tych mniejszych dziur to w ogóle nie czuć, a jak wjada w jakiś większy gulik, to tyz komfortowo przez niego przejada i w ogóle nie czuje praktycznie, że przez niego przejechał. Ma to jednak swoje wady, bo nie jest tak do końca twarde to zawieszenie. Jak już jedziecie szybciej po autobanie, to delikatnie to auto pływa, co tworzy pewien dyskomfort. One się trzymie drugi, owszem, ale te miękkie zawieszenie sprawią, że nie ma takiego sportowego zacięcia.
No ale od takiego auta się nie wymaga sportowego zacięcia, bo to przecież aspiruje do miana limuzyny. Więc zawieszenie jest ok. Do testów dostaliśmy wersję podstawową, ale nawet w najdroższej, jak otworzycie schowek, to nie ma tam flaszki szampana, a z zadku nie siedzi Miss Hebzio i nasz kamerzysta. Nie ma jednak co beceć, jak na auto, za które przyjdzie zapłacić wam prawie 100 tysiączków. Luksus jest sam sporych rozmiarów. Automatyczno dwustrefowo klima, elektryczna regulacja odcinka lędźwiowego, kiero przy odpowiednim naciskaniu knefli wymasuje wam gnyk. Przyzwoite audio i srogi wyświetlacz z bardzo fajną nawigacją. Jest jeszcze jedna ciekawa funkcja, a mianowicie kalkulator. Możemy sobie tu policzyć różne ciekawe rzeczy. Jak wyjedziecie nim na jakąś drogę zamiast tym, na przykład będziecie chcieli wziąć swoją familię nad zalew, to na tej drodze ta moc, którą sam mamy, można dopiero uwolnić i delektować się tym, jak to auto przyspieszyło. Wyświetlacz Motys inne zalety. Jest sam tyle funkcji, że na pewno nie będzie wam się mierzło, jak będziecie czekać na wasza frela. Kurde no. Teraz idzie mantę oblikać. Mam sam silnik 2.0 HDI, 150 koni, 370 Nm momentu. I to jest silnik, który temu autu zapewnia wszystko, to takie auto średniej klasy powinno mieć. Po pierwsze jest zrywny. Nie musicie się martwić, że jakaś braknie wam mocy, jak będziecie musieli coś wyprzedzić albo jakaś wartko zmienić pas. A po drugie, jak będziecie chcieli przewieźć jakoś frela, a docie mu gazu, to wbiją w fotel i będziecie mogli przed nią poszpanować. Ceny auta z silnikiem benzynowym zaczynają się od 85 000 złotych. Za diesla trzeba jeszcze dycha dociepnąć. W podstawowym poziomie wyposażenia Active nie ma skóry innych bajerów, co są w wersji Allure. Trzeba jednak powiedzieć, że już ta wersja wyposażona jest na bardzo dobrym poziomie. Cena auta w wersji testowej to 91,5 tysiąca. Jak szukacie auta klasy średniej, podoba wam się miękkie i delikatne prowadzenie, to 500 łoziem na tle konkurencji na tym polu wypada bardzo dobrze. Przemawia też za nim eleganckie wykonanie i silnik HDI, który jest oszczędny, żywotny i ma wysoką kulturę pracy.